Hello, everyone. Hello, hello, hello. It's your girl. Hello, everyone. Hello, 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 hello. It's your girl, Lady J o. And if you have not subscribed for my YouTube channel, make sure you subscribe and hit the notification bell so that if I put more video, you will be the first person to know. And if you have subscribed here before, thank you. And God bless you people for me. God will continue to bless you people. God will continue to grant your heart desire for you people in the name of Jesus. Amen. My people, I come across one video wey just provoke me. I say, no, I must talk put, I must chook mouth put. You know, I come across one video wey one girl and the sister sit down. Jejeje. I go put the video, una listen by una self. Say Davido give am belle. I say, clap for yourself. You know, Davido give you belle. Abi? No problem. You know, some of our ladies, some of our girls, these our girls these days, I don't really like understand them, you know. I hear wey the girl dey ask you say, how many times two of una meet? You say only once. Na una meet. Only once. Una meet only once. Then the next thing, where you for even meet am now? You say your sister say her birthday. Una go hotel. From there, now you meet Davido. Then you sleep with am. You know say make you even use protection because say na star, na musician. You can't leave am, make you just do am bone to bone. Nice one. Clap for yourself, my dear. Nice one. Then only that once now you can't get belle. Nice one again. You still clap for yourself again, oh, because you be correct girl. You know? You just, okay, supposing maybe if he get sickness that day now, he go just still give you, all because na star. There's no need to ask am say make he even use protection because na star. And you know Chioma, you know say him dey with Chioma since. Nobody will not know him with Chioma together. You know, you can see open leg for her, make he go direct entry. Then now you no even dey shame. You carry your face come out. You say you get belle for Davido. Eh, madam? You say you get belle for am. As in, make e come take the responsibility now. Abi? But na that one, that be your plan. That make you not tell am make you use protection. That is, una no dey shame, some of our girl. Una no dey shame. If na wheelbarrow pusher meet you, say make you sleep with am like that, you go sleep with am. All because you know say na star. So na celebrity wey be say you fit go meet, go tell am say you get belle. Then you can't just take the responsibility just like that. And when you know say Chioma just born pikin for am now of recent, and they dey happy together. Now you wan come bring your face come out now, so that make Chioma dey feel bad for una. Chioma can never feel bad. God go make that girl dey strong. When they say even dey with her for that years. He don't know Chioma before those two girls born for am o. Na you again. You see, get one when I listen once at a time, that one say he get belle too for Davido. He say he get belle for am because he said I see only once. Una no dey shame. Una no dey shame. He say he born pikin for am, that one no be belle. He don already born already. He said Davido not take the responsibility. Davido say no be him get am. I want to upset all those kind pikin wey una dey born. Wey be say una no go even use protection. You no know that one too say na hotel too. You no know man before. You go just open your leg for am just like that. Eh? If you get sickness now, you go contact am. Not be only HIV be sickness o. Different different one dey. You go contact am. Because the thing dey really dey provoke me. You still come out. Now you know say Chioma just born pikin for am of recent. Wey be say they dey celebrate. E even still dey hospital. Maybe e go don even stress, I don't know. Una wan give the poor girl heart attack. Eh? Wetin be una plan? You no even say make the pikin first still grow first. You just say bring your face come out. Say you get belle for Davido. you get belle for am. Make you come take the response. If na wheelbarrow pusher give you that belle, you go even talk come out. You no go talk come out before you run go do am for hospital. All because say na Davido now you wan come out now make you come tarnish e image. You una no go fit try am. God no go gree for una. Or una wan just put Chioma, that poor girl, so that make she dey think. She can never think, my dear. She know the man wey dey dey with. E no go think. If na him go get am, born am, make you come give am. Born the pikin, make you go give am. Make shame dey una eye. You just still come out. I'm pregnant for Davido. I don't need your money. You just have to come and take the responsibility. My dear, let shame dey una eye. Let shame dey una eye. Because I believe say if na poor guy go meet you, you no go meet am. You no go gree. All because na Davido na, no need. You just quick do am sharp sharp for am. You no even dey shame, you still dey talk am. Am I supposed to be blamed? You are blamed, my dear. I will blame you. You are too young for all those things, my dear. You are too young. Chioma just get pikin for am. Una let that girl enjoy a newborn baby. Enjoy. Pikin wey just come life now, una wan just start to dey make that girl dey think. God can never let that girl think. God can never let am think. You meet man for the first time, you just allow am go direct entry for you. Without, you no even know whether you go carry belle. You no reason am say belle go come. You no reason am say protection dey. You just do am for am direct, or because you come meet am later say na him get pikin. E can never accept those una fake pregnancy wey una dey carry dey go. Those una fake pregnancy. If na him get am, go make Davido go do DNA test, make you know whether na him really get the belle. You know say Chioma dey there. How una go know say man get woman? Una go still dey push una head put. Eh? You know say he get woman, you still go there. Now you no dey shame. You come out for social media and dey say you get belle for Davido. You should come and take the responsibility. You don't even need his money. You don't need his money. You are going to sue him. You are going to do this. You no dey shame. If na wheelbarrow pusher give you belle just now, you go come out. You go come out because na Davido wey you know say you just get newborn baby. Na that one dey even pain me pass for inside. You just get born pikin for the woman wey he love. You no see am for social media when he engage Chioma. You no see am. Oh, shame no take dey una eye. You no see am for social media when you come out dey say you get belle for Davido. Wey shame no take dey una eye. Eh? I no just know the kind people wey una be at all. Very anyhow human being people. No dey shame. Come out, dey say you get belle. I get belle for Davido. I don't need this money. Then wetin you come want when you come come out for social media? Na wetin you want? Wetin you want? Who no know? Who never hear him with Chioma together? Even newborn baby know themselves. And you wan come out now, you know say Chioma just born sha. Congratulations for him. Na so see the way you take even talk am. All because you don get belle for am. Go born because you wan born your own. So that make dem count you join all the baby mamas dem. Young girl like you wey for get better boyfriend wey you suffer dey manage with, wey you suffer dey follow. You just dey know say na to fool yourself na you want. Shame on you. Abeg, thank you, my people, oh, my beautiful people in the house. Subscribe and share this video so that make you reach this girl and make you receive sense. If shame no dey her eye, she no get parents. Wey shame no take dey her eye. Abeg, una brought up una pikin well. Make dem no go dey fall those kind of victim, all those yeye girls dey fall put. Make una dey train una pikin well, abeg, my people. So thank you, everybody, and take care until I come your way next time. Remain Lady J. Share this video for me, people, please. And leave your comment. If una disagree with me for wetin I talk, make una leave una comment so that make I see una comment. So thank you, everybody, and take care until I come your way next time. Remain Lady J. Bye. That can help to publicize this, to, you know, get to where we want it to get it to, please help us out. My name is Aline. Well, this is my sister, is Susan. This thing is so funny because it is so crazy. I don't even know where to start from, but this is not actually pertaining to me, but it is also pertaining to me. My sister here is pregnant. Wow. You know, when you're saying this or I'm saying this, you'll be like, "What's our own business?" But it is your business. She's pregnant for someone that doesn't want to claim the pregnancy and is denying of the pregnancy. This is so disheartening because if I tell the name of the person, you'll be so shocked. Now, how can this person do this kind of thing? But I was there when this thing happened. And what's even the name of the manager of Lati, or I don't know you, but the day we just saw for the first time, we just saw for the first time there. But you know, when you guys brought to us, you know, I was even like, let me just hit the nail on the head. Davido, Davido, kí tiẹ̀ lórúkọ ẹ̀ náà? Davido. David, I don't know what you're called. I don't know your name. In fact, I'm not a fan. Yes, I'm not a fan. I'm not a fan. I like other musicians, but I'm not a fan of. But you know, my sister is pregnant for you, and she's been trying to call your line. Everything is, you know, I couldn't reach him, the idiot. An animal, for that matter. Look at me. Sis, I'm not here to drag anything with you. I just want you. No, no, no. We are here to drag something with you. If As you can see, refuse just so you know. Come and claim the pregnancy, if you refuse, trouble. Yes. I bet it with you. Yes. You think you have money? This is so. You think you have money? You will rot in jail. No, no, no. Don't think this is just for, you know, for us to get fame or for us to start trending on No, no, no. We don't trend on business. Yes. This is not the real deal. Yes, yes, yes. We don't need your money. We have enough. As you can see, We don't need your money. Sorry, sister. Sorry, sister. I can see how mad you guys is. How long has she been keeping this pregnancy without Davido knows about it? Sorry. The point is that I've been trying to tell her ever since she found out she was pregnant that she should confront this guy. Go meet him. The fact that he's refusing to pick your calls, or I don't even understand, or maybe you called him. I don't know that place. Maybe you called him or you don't call him. I heard that he's staying in Lekki. Lekki, yeah. We've never met here around. Sorry, sorry. Can I ask you a question? Okay. Please, where and where do you come across him? Eko Hotel. Yeah. Wow. The day I was actually like celebrating my birthday, so we went to Eko Hotel. I got to meet the idiot, the stupid manager. What's his name? Lati. Yeah, whatever. Okay. I got to meet him and he introduced me to him. You know. They called you inside. Yes, and we had something together, and that's just. I even thought it to be a normal thing, and it resulted to this. Then what? Why am I to be blamed here? Gosh, this is. I just need. You know, all girls does this kind of Yes, we are shit. all, we are all We are humans. We do this kind of shit once in a while. But you know, it is so disheartening and so confusing. I shouldn't even call it confusing or disappointing. So that this kind of person with this kind of name couldn't, you know, like try to claim, you know, okay, fine. We had Chioma, just congratulations to you. Anyhow. I don't care. I don't, Anyhow, I don't, may God be with your son. Whatever. With your Bobrisky and But we want you, what I want from you is to do right by my sister. That is only what I want from you. We don't need your money, no. Fuck you, fuck your money. We don't need a penny from you. Yes, we are very fucking rich. Come and father your child. Yes, that's all. That's all we want from you. We don't want to. We don't want anything from you. Like, how many months is this pregnancy now? Just few weeks now.